Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, izzan wa iqbal. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi furudil wudu'i wa sunanihi. Ini suatu pasal pada menyatakan beberapa fardu wudu dan segala sunatnya. Jadi malam nyoe pelajaran geutanyoe masalah wudu. Teuh nyang fardu, teuh nyang sunat. Nyan ata peureulée that. Sabab meunyoe wudu hana béreh, seumayang pih hana sah. Tajak u haji, watée tatawaf, syarat tawaf pih beuna wudu. Watée ka hana wudu, hana sah tawaf. Uban hana sah tawaf, hana sah haji. Watée hana sah haji, payah jak daftar keumbali. Payah preh lom 26 thon. Gara-gara hana béreh masalah wudu. Ya. Jadi harôh beutôi that masalah wudu. Wudu nyan adalah untuk merafakkan hadas, tapinah hadas bak tuboh geutanyoe. Di samping daripada ibadah, wudu nyan rayeuk that menyangkut ngon kesehatan. Ya, wudu nyan rayeuk that menyangkut ngon kesehatan. Inoe watée tanyoe tameuwudu, nyang peutama ilée beukumur-kumur. Meunyoe dokto peugah, abah nyan sarang kuman. Ya, kumeun lam abah tu. Adak meusangkira jih meuteue ureuëng item seumayang bandum hana payah suci-suci tangan korona. Jak peuduek-peuduek teng binéh jalan dum nyan. Jak peuduek peue kheun nyan. Hana peureulée. Seukiranya ureuëng taát keu agama bandum, inoe siuroe limong boh watée geuseumayang siuroe seumalam. Berarti paleng kureueng limong goe ka geurah jaroe lé. Óh lheueh nyan tapajoh bu pih rah jaroe. Lhée goe pajoh bu, lhée goe rah jaroe, ka lapan goe. Jadi hana payah yue-yue lé bak ureuëng beuleu suci tangan, hana payah lé. Tapi karena ureuëng hana taát, ka payah yue rah jaroe kheueh. Nah, padahai tarah aju bandum tadi. Nah, keupeue tarah jaroe kheueh? Lôn teuingat watée tsunami tadi. Plueng mandum u lam teunjén. Teungoh tsunami, ureuëng hana teuma tuboh. Ha? Teungoh tsunami, teungoh meugok-gok gempa. Jadi, lam teupot-teupot nyan, treun bak krueng, jak rah muka kheueh. Meunan wéh laju. Lôn peugah lôn bang droen ka tuwoe neurah jaroe. Muka kheueh. Hana muphom nyan, peue ngon droen muka kheueh neurah ka tuwoe neurah jaroe. Tahu kan? Hana muphom. Ya, jadi teungoh bala hana geuseumayang, pajan cit lom geuseumayang, hana sadar lé kan. Ka, jadi wudu nyan adalah ibadat. Ureuëng meuwudu, sigoe geumeuwudu, 10 amphon dosa. Sigoe geumeuwudu, 10 amphon dosa. Dan meuwudu nyan kon meucéh pada watée geutanyoe hana lé ie seumayang. Ya, bahkan geutanyoe apabila ka lheueh tatueng ie seumayang, ka lheueh taseumayang sigoe, nyan watée taseumayang keudua eunteuk sunat lom meuwudu walaupun hana batal wudu awai. Geuboh nan wudu tajdid. Tapi deungon syarat beu ka lheueh taseumayang saboh. Nyoe miseue watée keuneuk seumayang luho, meuwudu ilée. Lheueh seumayang luho, mantong wudu hingga asar. Nyan watée meuseumayang asar, sunat lom tameuwudu eunteuk, walaupun wudu luho bunoe mantong. Jadi geuboh nan nyan wudu tajdid, meurumpok pahala. Dan ureuëng nyang éh dalam keuadaan meuwudu, apabila gobnyan meuninggai lam deungon, meurumpok pahala syahid. Bukon syahid, kan? Watée meu-éh geutueng ie seumayang ilée, tahu-tahu lam deungon gobnyan ka meuninggai. Nyan gobnyan geutuléh lé Allah Taala sibagai ureuëng nyang meurumpok pahala syahid. Ya. Jadi le that keulebihan meuwudu. Bermula fardu wudhu enam perkara. Pertama, niat tatkala awal membasuh satu suku daripada mukanya, yakni disertakan niat itu dengan awal membasuh satu suku daripada muka. Pertama, niat. Kedua, rhah muka. Padahai rhah muka ngon niat tiga lah. Tiga. Mah hanjeuet taseubut tiga. Kiban takheun tiga kheun mandua. Ha, teungoh kheun. Lagée geutanyoe seubut sifeuet 20, pertama wujud, qidam, baqa. Kana hanjeuet takheun ban 20 tiga kheun. Padahai nyan hana awai salah saboh nyan, kadim mandum nyan ban 20. Bék teubayang phon wujud lé ka na. Hana udeb, maté lé meunan. Kheun nyan baru ka udeb. Dia udeb baru meukalam, nyan salah paham lagi. Ya. Jadi, wudhu dengan niat, rhah muka dengan niat, nyan meusiga, ya. Ya, cuma hanjeuet tapeugah siga peugah bandua. Meutakheun teuk niat pertama. Meunyoe bak seumayang lhée boh laju kan. Niat pertama, takeubi dua, lhée berdiri. Padahai ban lhée tiga kan. Nyoe kan? Ban lhée tiga. Niat pertama, takeubi dua, lhée berdiri. Dan niat pilam takeubi, takeubi pilam berdiri. Na ureuëng tanyong, pakon han geukheun berdiri phon, sabab awai tadong ngon takeubi. Nyoe kah? Keu tadong phon. Pakon takeubi keu lhée, pakon dong keu lhée. Niat pertama, takeubi dua, lhée berdiri. Padahai bak kejadian berdiri lé phon. Óh lheueh berdiri, inoe baru tatakeubi ngon niat. Geujaweueb lé ulama lagée nyoe. Nyang berdiri rukon, berdiri watée ka tatakbir. Berdiri yoh gohlom takbir bunoe nyan kon rukon. Nyan hana si. Jadi tetap nyang rukon pertama niat. Ya. Berdiri bunoe sigohlom taniet, sigohlom takbir, nyan kon rukon nyan, nyan taadong keudroe nyan. Nyang rukon berdiri watée ka tatakbir. Nyan nyang rukon. Ya. Ka. Maka diniat ia nawaitu wudu, atau nawaitu fardha wudu, atau nawaitu taharata anil hadasi. Kiban taniet tanyoe, le that macam jeuet taniet tui seumayang. Meunyoe layana sang leubeh 10 taniet. Tapi ureuëng tanyoe nyang biasa geuniet, lôn rafa hadah, atau lôn meuwudu, atau lôn tunai fardu wudu. Nyang peureulée peugah, tanyoe beuna taniet untuk bina hadah bak badan. Cara niet dungkri. Teuseurah bak nyoe. Ya, cara niet dungkri jeuet. Nyang peunteng watée tarhah muka, beuna taniet takeuneuk peusuci hadah bak badan. Meuwudu nyan peusuci hadah cit. Ya, atau taniet ulôn rhah hadah nyang na bak badan lôn. Jeuet cit. Asai bék geujak niet lapai. Ya, bék geujak niet sengaja ulôn meuwudu. Sengaja nyan kon geuyue kheun, buet tanyoe beumeusaja watée tameuwudu nyan beumeusaja, bék hana meusaja. Bék lam keuadaan lalée, nyan ban maksud. Buet geutanyoe nyan beumeusengaja, seumayang lagée nyan, puasa lagée nyan taniet. Bék taniet sengaja lôn seumayang. Hana niet sengaja nyan. Hana akheun sengaja. Buet tanyoe beumeusengaja. Ya, lagée tanyoe meuseu tapoh gob sengaja ngon hana. Nyan ka sengaja. Meunyoe hana sengaja, cup culok. Nyan hana sengaja. Nah, di maksud sengaja bak niet nyang keu nyan. Kon lafai sengaja nyang geujak ulang lom. Sengaja. Nyang aneh meunoe, ureuëng tanyoe geuniet peulaén hana geuniet sengaja-sengaja nyan. Meuteuniet jak pajoh bu, geuniet jak sôk batée. Meujak éh, hana kheun sengaja lôn meujak éh. Bak seumayang geuniet sengaja, bak meuwudu geuniet sengaja, nyan keuh peubrat lé syaitan. Sehingga dia wéh-wéh tu. Kiban cara Teungku, hanya hana dikheun sengaja lé. Si hana payah kheun teupeu, atai na reuncana meupeubuet buet nyan, itulah niet. Meunyoe lam Ihya lagèe nyoe geuboh cuntoh. Teungoh taduek-duek trok sidroe ulama. Kan ka sunat dong, oh ban taeu. Nyan dumpeue ka na u dalam. Lôn dong ka trok ulama. Ya, ulama ka geujak, sunat ka dong. Dumpeue ka u dalam, hana payah sengaja ulôn dong. Wéh, tanyoe nyang keuinan. Bak taubrat-ubrat keudroe. Bak ubrat-ubrat keudroe. Ah, sengaja ureueng nyoe that panyang, he lu. Sehingga meunyoe ureueng seumayang, meunyoe neu panyang that Allahu Akbar, nyan meunyoe lôn ka hana lé kuat lé. Nyan ka geuniet leupah nyan. Pakon panyang, tabak tikrek-krek geuniet. Allah. Nyan lam até nyan peue? Lôn seumayang fardu duhur hadap kiblat ikot imum karena Allah Taala. Meunyoe seumayang jamak serta kasa, cantik apa? Aduh, apa yang Allahu Akbar. Ulôn seumayang fardu duhur hadap kiblat ikot imum jamak serta kasar karena Allah Taala. Aduh, atur apa? Hana lagèe nyan, reuncana até untuk peusaho luhur ngon asar, itulah niet jamak. Reuncana tanyoe seumayang duhur dua rakaat, itulah niet kasar. Makna kasar tasingkat. Ya. Reuncana tanyoe meupeubuet seumayang luhur, nyang keu nyan ka na dumpeue keunan. Kasar, ta'rad, ta'yin, ka na dumpeue keunan. Jadi, teujadi wéh-wéh gara-gara tanyoe tajak peubrat-peubrat keudroe. Padahai seumayang hana brat niet. Manoe hana brat niet, wudhu hana brat. Sama cit lagèe taniet peue laén. Jadi, niet nyan adalah reuncana até untuk melakukan sesuatu. Kasat peubuet, kon kasat lafai. Buet tareuncana keuneuk peubuet buet nyan, nyang keu nyan. Sebenarnya mudah that niet, cuma nyang keu bak tapeubrat-peubrat keudroe. Betul, Bu. Pada saat misalnya ada di kono, usalli nyan kan, usalli fardal maghribi dan seterusnya. Cuman untuk bèk ureueng berarti kan harus talafalkan nyan ilèe. Sunat, ha. Sunat. Sunat talafalkan nyan ilèe. Meuseu hana talafalkan jeuet cit kan. Cuma bagi ureueng wéh-wéh leubeh gèt geulafalkan untuk teubantu até. Karena tanyoe meunyoe ka tabaca tiga, nyan até tanyoe bagah diikot. Adak meusangkira niet lagèe niet tanyoe nyan payah niet sikrek-krek, han mungken Allahu Akbar lafai Allah nyan kon dua harkat. Han mungken niet lam dua harkat. Lôn seumayang fardu duhur hadap kiblat ikot imum karena Allah Taala jamak serta kasar. Han sép Allah dua harkat sagai. Ha, menandakan kon nyang lagèe tanyoe niet. Ha. Cuma meuteue barokon lagèe nyan kuniet pun na payah kukada seumayang mandum, hana payah. Ulang teuma barokon hana kuniet lagèe nyan. Beubai lé toh watèe dong seumayang na reuncana untuk seumayang. Watèe takeubi na reuncana untuk seumayang. Nah, ka beureh ka jeuet. Nah, di hana payah jak kada seumayang barokon. Maksud nyan kon berarti tateubiet dari rumoh ka taniet seumayang kan, sabab seulama nyoe malah lôn dan negatif kepada ureueng nyang ban trok keunan, ban idong, maaf. Ban trok keunan, ban trok keunan, nyan ibu. Ban ibu nyan, nyan ibu. Hana meuikot, maksud jih hana keuh lafal-lafal lagèe lôn bah nyoe, sehingga nyoe aliran laén nyoe maksud nyoe. Sehingga kamoe nyoe bak nyan dai ngon ka ragu rumoh meunan. Karena seubalik nyang Abu peugah malam nyoe kan. Jadi sebenarnya niatnya awak nyoe peugah sejak di rumah saya sudah niat. Baik keu awak nyan. Jadi bak situ. Takbir mantong meunan laju, baik jak mudarat akan dengar. Ya, meunan. Kalau ureueng tanyong, Allah, nyang keuh kasat ta'rad ta'yin bunoe kan? Ha, kiban Abu nyan. Meunyoe niet di rumoh nyan hana ulama nyang peugah jeuet. Nyang na meunyoe peundapat Imam Hanafi, sebelum takbir, ka tadong tapi, ka tadong keuneuk takbir, watèe nyan taniet jeuet meunyoe kheun Hanafi. Meunyoe niet di rumoh nyan meusidroe hana soe peugah jeuet. Karena nyan hana geuboh nan niat. Cita-cita. Ha. Meunyoe dari rumoh nyan cita-cita.